Bismillahirrahmanirrahim. Darsu 8 kashfu shubhati ko jittugol ɗi jilɓuɗi ka dina men haɗi laaɓa. Ilam andu ya akhi an wonɗo jentade o tafsir an rahimakallahu, Allah yurma malan o yurmama ma. Kono famen en ɗiɗo kala anna tawhida wonde no tawhid on ko woni tawhid huwa ɗum ifradullahi ko wajjindingol Allah bil ibadati ka dewal. Wawa ko ɗum dinu rusuli woni dina ne laɓen dendangal alladhi kan dina arsalahumullahu be ka alladhi ɓen ne laaɓe kan dina arsalahumullahu ka Allah neliri ɓe bihi sabu muɗum ila ibadihi faade rewgol mo. Fa awwalum arana maɓɓen ko nuhun alayhi salam arsalahu llahu allahu on nelimo ila qawmihi faade yimɓe makko ɓen lamma galawtuma nde ɓe feƴƴintinno fi salihina e yiɗugol moƴƴinɓe ɓen waddan ka giggol waddan wa suwa'an wa yaghutha wa ya'uqa wa nasran. Ɓe ko yimɓe moƴƴuɓe karamokoɓe ganduɗuɓe rewayɓe Allah fewɓe nunɗuɓe almudoɓe maɓɓe yiɗi ɓe teddini ɓe ha feƴƴiti watti ɓe reweteɓe. Allah neli annabi nuhu e maɓɓe. Wa akhiru rusuli sakkitorde nelaɗo on muhammadun ko muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa huwa alladhi ko onno woni on kassara wonno ko munci ka suudu kaaba nyande fatuhu makka suwara haulai salihina fotoji mbadiji estatiji ɓeɗo yimɓe moƴƴuɓe wona ɓe rewede. Arsalahu kanko kadi Allah nelimo ila qawmin faade yimɓe yata'abbaduna ɓe no rewa wa yahijjuna ɓe no hajja yatasaddaquna ɓe itta sadaka yadhkuruna Allah ɓe janto inde Allah. Kono ko honto kono on woni walakinnahum koni kamɓe yaj'aluna hari ɓe waɗayno ba'da al makhluqati yoga e tagore nden ko ɗum woni wasa'ita correspondant jokkorgal baynam hakkunde maɓɓe wa bayna Allah e Allah. Yaquluna ɓe nasalandi keɓe konɗuɓe rewande ɗum ɓenna nuridu menen komin fanditi min hum e ɓe attaqarruba ko ɗaɓɓugol ɓattogal ila Allah wa nuridu meɗen faala kadi shafa'atum tefore maɓɓe ne indahu ka makko misalal malaikati sifa malaika ɓen wa Isa wa Maryam wa unasin e yimɓe goo rewaɓe gayrihim koye naɓe ɗo mina sal jiyaɓe moƴƴuɓe no Uzair. Fa ba'atha Allahu Allah neli no jonno Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yujaddidu lahum mono heyɗintinamɓe yo renouvelamɓe dina Ibrahima dina annabi Ibrahima kan wa yukhbiruhum mono humpitaɓe anna hada taqarruba wonde ngal ɗo ɓattorgol walla itiqada e ɗoworgol mahdu ko laaɓuɗum poy haqqillahi ko geɓal Allah laaɓungal poyno la yasulu sellata minhu e muɗum shay'un hay e hunde ka jonnete goɗɗo la li malakin muqarrabin wona malaikaji ɓattinaɗo wono Jibril ma Mikal wala li nabiyyin mursalun wona annabajo nelaɗo sifano Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ma annabi Ibrahim fadulan tentenino ano gayrihi ma goɗɗo go ko hina ɓeɗo. Wa illa si wona ɗum fa haula il mushrikun ɓeɗo wonɓe shirkude fendo nelaɗo ɓe yashaduna ɓe seediti few anna Allah no Allah huwa al-khaliqu kanko taguɗo wahdahu kanko tum la sharika la la kafidiɗɗe himo andi hiɓe andi ɗum wa annahu no Allah ko woni kadi la yarzuqu ala arsikowo illa huwa sona kanko wala yuhyi ala wurno illa huwa sona kanko Allah wala yumitu ala waro illa huwa wala yudabbiru ala toppitotoɗo fiyakuji ɗen al amra fiyakuji ɗen illa huwa wa anna jami'a samawati ɓe jaɓi kadi dendanangal kammuri ɗi wa man finna konkone nder majji wal ardina saabu e leyɗe ɗen jeɗɗi wa man fihi ɓe wonɓe majji kullum ɗiɗo fof abiduhu ko jiyaɓe makko ko maccuɓe makko watata sarrufi no ley koɗe ferlisande makko a qahri e polgal makko hiɓe andi ɗum. Kono ko honto boni kaka tawi ɗon ɓe molori goɗɗo ɓe huli goɗɗo ɓe rewi goɗɗo ɓe waɗi goɗɗo hakkunde maɓɓe e Allah ko ɗum boni. Fa ida aratta sa fandike sa falama noon an dalila heɓugol dalil e hoore ɗum ala anna haulai wonde dow ɓeɗo alladina ɓen qatalahum rasulullah ɓe nelaɗo Allah on haaɓi yashaduna sa falama heɓude dalil wonde ɓe hino seeditino laha ɗi piiji ɗo ɗi kontuɗen ɗo haray ɗo hino ɗo faqra jango qawluhu ta'ala dalol Allah tedduɗo towɗo Allah daali ɓullanɗo ɓe man yarzuqukum min as-samai wal ardi amma yamliku sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayyi wa man yudabbiru al-amra ɗiɗo fof fa sayaquluna arayɓe inna Allahu ko Allah faqul inni ɓe awa fala tattaquna hulata Allah. Wa qawlu e dalol makko nokku goo ɓul haalan ɓe limanil ardu landiɓe kombo je lendi wa man fiha in kuntum sollatke ta'lamuna e ɗo hande sayaquluna lillah arayɓe na ko Allah jeyɗi ɓul inno ɓe awa fala tadakkaruna on wajiratako qul iman rabbu samawati sabi kombo je ley kammul ɗin jeɗɗi wa rabbul arshi azim jeyi arsi tedduki kin sayaquluna arayɓe na ɗum kadi lillahi ko Allah jeyɗi qul yiɓe afala tattaquna wa on hulata Allah. Wa qawlu e dalol makko nokku goo ɓul haalan ɓe limanil ardu landiɓe kombo je lendi wa man fiha in kuntum sollatke ta'lamuna e ɗo hande sayaquluna lillah arayɓe na ko Allah jeyɗi ɓul inno ɓe awa fala tadakkaruna on wajiratako qul iman rabbu samawati sabi kombo je ley kammul ɗin jeɗɗi wa rabbul arshi azim jeyi arsi tedduki kin sayaquluna arayɓe na ɗum kadi lillahi ko Allah jeyɗi. Qul yiɓe afala tattaquna wa on hulata Allah qul lanɗo ɓe man biyadi malakutu kulli shay'in
wa huwa yujiru wala yujaru alayhi mo walla kanko wallatake in kuntum solatke ta'lamuna iɗon andi saquluna rayɓe walillah ɓuliɓe ha fa anna tusaruna konno bilɗoraɗo wa gayri dhalika e ɓuuri ko yina ɗum ɗo min al ayati immorde ayaji holluɗe hiɓe jaɓuno ɗum ɗo fof muɗum ko bonni wo ko shirku on fa ida tahaqqaqta sa haqiqini awalego sa felliti annam no ɓe mo qirruna ɓe haada hiɓe qirriti ɗi piiji ɗo fou kono walam yudkhilhum naadali ɓe fi tawhidi ɗum naadal ɓe nder tawhidi on alladi on tawhidi da'ahum mo noddi ɓe ilay faade muɗo rasulullah ne laaɗo allah on wa arafta faami anna tawhida no tawhidi alladi on jahaduhumo ɓe yeddi ɗum huwa tawhidul ibada ko ɗum woni tawhidi wajjinɗingol allah ka dewal alladi on tawhidi yusammihi l mushrikuna fi zamanina mo shirkoɓe hande ɓen jamanu men woni wi'ude al itiqada wo ko ɗo worgol kama kanu wono ɓe laatori noon yad'una allah ɓe rewayno allah subhana laylan jemma wa naharan e ñalorma summa minum reftino e maɓɓe man yadul malaikata o rewowo malaika kadi li ajli solayim wo saabu laaɓugol malaika ɓen wa qurbim e ɓattagol malaika ɓen ilallah wo liyasfawlaw fiyo ɓen tefanoymo tawi o majji andi majjuɗo mo janga wi'ay yo ɓatto allah tawa woɗɗitotoñi allah aw yadu maɓe ma on tigi rewa rajulan gorko salihan moƴƴo misla laati sifa laatani aw nabiyan ma annabajo misla isa wa arabta a faamay anna rasulallah asi a faami wonde ne laaɗo allah o qatalahum o haɓi ɓeeɗo fof ala hada shirque e dow o shirku fi kala woɓɓe ko annabaɓe oni rewde woɓɓe ko malaika wada'ahum o noddiɓe ila ihlasi l ibada faade e laɓɓingol dewalngal kama qala ta'ala wono allah daalirino wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma allahi ahadan wa qala allah daali lahu koni ko kanko waɗani da'watul haqq dewal goonga wangal walladina ɗin sanamuji yaɗuna ɗiɓe no rewde min dunillahi la yastajibuna lahum bi shay sa faami ɗe ayaje ɗo cheikh wata haqqaqata a famaygoy miɗo faala e goto kala e men hawko kala ko wiyete ko mawnintinare ma wigol min mi jangi matinu dini ma miɗo jangi ɓuri matinu dini jento ɗen faamen piro nde ɗo deftere wiyetende matinu dini wata haqqaqata a famay anna rasulallah onene laaɗon sallah sallama katalam o haɓi ɓeegoy ko haɓiri ɓe liyakuna du'a ko fi on du'a noon mo ɓe woni du'orde piiji ɗin mo ɓe woni du'orde yimɓe ɓen ko fiyo ɗin du'aji woni kulluɗi fof maji lillahi wonande allah wannaduru fodoje ɗen fof kulluɗe fof lillahi waddabuhu kirse ɗen kulluɗe fof lillahi wal istighatat faabinorgol kullu ha ngol fof billahi wa jamiul ibadati e dendanangal ɗe ɓe hedditiɗe ɗen kontali kulluhaɗe fof lillahi ɗe wodan allah wa arabta a faamay anna iqrarahum no qirritagol maɓɓe ngol ɓe tawhidi rububiyya tawhidi jeeyangol ɓe mana jaɓugol ko allah jeeymen ɗum ɗon tun ko fefeeron ɓantata hondu ndun ɗo inna o goote ma ko heferaɓe windata e mbuɗi in god wi a troche ma daragol ɓanta hondu ndun ɗo inna a nonde dieu on tawhidi rububiyya ɗon lam yudkhilum ɗum naadali ɓe de fil islam e nder islam wa anna qasdam e wonde fandundume maɓɓe nden almalaikata ɗe malaikaɓe wal ambiyai wal awliya yuriduna kamɓe koɓe fanditi e rewgol ɓe shafatum ko ɗaɓɓugol tefore maɓɓe ne wa taqarruba e ɗaɓɓugol ɓattogal ilallahi ka allah be dalika saabu ɗum huwalladi a ko ɗum tigiri woni ɗum a allah di ma'um ko dagini ƴiƴe maɓɓe ɗen nelaɗo wari ɓe wamo walam e jawle maɓɓe ɗen nelaɗo jattiɗe a rabta a faama hina idin on tuma jaka a tawhida tawhidi alladi o da'at ilayhi mo noddi e muɗum arrusulu nelaɗɓe wa aba sali anil iqrari bi qirritagol tawhidi on almushrikuna shirkoɓe wa hada tawhidu ko on tawhidi huwa ma'ana qawlika ko ɗum woni firo konngol ma ko darotoɗa kon tuma weltiɗa o tuma moniɗa o tuma hulɗa o maƴawi ala ilaha illallah fa inna al ilaha andu reweteɗi indam ka maɓɓe huwa alladi ko on woni on yogu sadumo ɓe fandoli li ajli hadihi l amre saabu heɓugol ɗiɗo fiyakuji sawa no fattatere kana malakan foti ko malaikajo aw nabiyan aw waliyan aw shajaratan ma leggal aw kaburan ma kabur aw jinniyan ma jinnawi lam yaduru ɗiɗo fof ɗi anda annal ilaha lam yaduru ɓe famali ɓe anda annal ilaha wonde no reweteɗo ka gonga nafa rewɗo lorra mo rewali alkhaliq koɗo taguɗo arrasiku arsiko almudabbiru toppitotoɗo fa innam no kamɓe ya'lamuna ɓe andi anna dalika wonde ɗum ɗo fof lillahi ko allah a faami wahdahu kanko tun kama qaddamtu laka wano mi ardiran ma noon nane wa innama yanuna andu koɓe fanditi bil ilahi e allahji ɗin e reweteɗi ɗin ma yani l mushrikun ko ɓe shirkuɓe fanditi fi zamanina e zamanu men hande bi lafdi sayyidi mi mana konngol kooho wigol kaari ko kooho fa atahum nabiyu annabajo allah sallah sallam addani ɓe no ari ɓe
yad'um himo nodda ɓe ila kalimati tawhid faade konngol tawhid koni ɗum ko la ilaha illa llah. wal muradu ko fanda ko min hadihi l kalima e ngol ɗo konngol maana ha firo maggal la mujarrad wona telɗingol tumbi mana na wolugol tun simple man lafzi ha konngol ngol tun. wal kuffarul juhalu heferaɓe majjoɓe ɓen ya'lamuna ɓe andi anna murada nabiy wonde ko annabajo Allah on fanditi bi hadihi l kalimati e ngol ɗo konngol huwa ifradullahi ko ko wajjinɗingol Allah tun taala to ɗon bi taalluq sabu yoyitagol e makko wal kufur e yeddugol bima yu'badu dendanangal ko na rewede ko mindunillahi ko ina Allah wal bara'at e woɗɗitagol minhu immorde e dendanangal sanamuji ɗi ko ɗum haɗi ɓe jaɓa wolude konngol ngol ko sabu ɓay ɓe taskike ngol ɓe faamingol. fa innahu no kanko nelaɗo lamma qala lam tuma nde o wi'annoɓe seede ɓe faami ulu la ilaha illallah qalu ɓeni muhammad a ja'ala al aliha an hiɗa wawi wattude reweteɗin foppu muɗum temettete sappo e tati ilahan wahida reweteɗo goto inna hada la shay'un ujab koko adduɗa ɗo ko hunde hawnide. andi ko ɓaɓe taskike wonɓe faami anno wiyon ɗo wiide la ilaha illallah wi'i hino gollitirde la ilaha illallah anda firu ɗum wattu yili ɓeyda jangude. fa ida arafta sa faami anna juhala al kuffar no heferaɓe majjuɓen ya'rifuna dalika hiɓe andi ɗum fala jabu no hawni moƴƴa noon mimman yadda i fi o ɗo nodditiɗo al islam ka islam wi ka dina jibina heno towna balaje wowa taw kanko la yarifo o anda min tafsiri hadihi l kalima firongol ɗo konngol ma arafaw ko tawata hino andi ɗum juhalul ko kafara heferɓe majjuɓe ɓen bal ko woni yazunnu himo andi anna dalika wonde ɗum huwa talaffuz bal koni yazunnu kanko julɗo himo sikka anna dalika wonde wigol la ilaha illallah wonde huwa ɗum attalafzu ko konngol woletengol tun bi hurufiha kalfe maggol on min gayri itiqadi l qalbe ko alda e fiɓugol ka ɓernde li shay'in hay hunde min al maani immorde maana wal haadiqu jofojo on minhum e maɓɓe kamɓe heferaɓe wal haadiqu jofojo on minhum e maɓɓe yazunnu himo sikka wal haadiqu ƴoƴuɗo faamuɗo on minhum e maɓɓe yazunnu kanko himo felliti himo faami anna maana no firo ngo'ol kongo la yahluqu ko wonde tagata wa la yarzuqu arsikata illa llah ƴoƴuɗo e maɓɓe on ko ɗum andi. fala hayra moƴƴere ala fi rajulin e gorko juhalul kuffari mo tawata heferɓe majjuɓe ɓen alamu minhu hino ɓuri mo andude kanko julɗo on bi ma'ana la ilaha illallah firo la ilaha illallah. ida arafta sa faami ma dhakartu laka komi jantani ma kon akhi marifata kalbi hara ko andugol kaɓirnde tigi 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 wa arafta a faami ashirka wa arafta a anday ashirka billahi shirka ngol Allah alladi on shirku qala Allah fihim Allah yewti fihim inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. wa arafta a faami dina Allah dina Allah alladi kan arsala bihi ka oneliri ɗum arrusula nelaɓe min awwalihim ila e arane maɓɓe on ila akhirihim ha e sakkitoro maɓɓe on wa huwa alladi ko kan dina woni kan la yaqbalu llah ka tata Allah jaɓanta min ahadin hay e goto siwahu ko ina kanko. wa arafta a faami ma asbaha konko wonti ghalibu nnas ko ɓuri ɗuɗude yimɓe ɓen hande fi e nder muɗum minal jahal immorde e majjere bi hada e faamugol oɗo konngol a faadaka on say sa faami ɗum a heɓay nafoore fa'ida tani naforeji ɗiɗi. al ula nafoore aranere nde alfarahu ko weltorgol bi fadlillahi ɓural Allah ngal wa rahmati yurmede makko nden kama qala ta'ala wono kanko Allah o daalir qul wi'uɓe bi fadlillahi ko ɓural Allah ngal wa rahmati fa bidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. wa afadaka aidan a heɓay nafoore kadi ɗimmo alkhawfa al azima kulol mawnugol fa innaka nan ida arafta sa faami al insana neɗɗo yakfuru jaka himo yeddira bi kalimatin sabu konngol yalfisuha ngol o woli ɗum ton bi lisani ka ɗengal makko wa kadi yaqulu ha gomɗita kanko ko o woliri ngol wowatay kanko jahilun ko o majjuɗo bi mana o anda boni mum tigi tigi fala yu'daru tawa noon gantinetake o jaɓantake ganto bil jahli sabu majjere nde itti e sikke no si tawi na o majjuɗo ko fellutuɗo ko anduɗo bone konngol ngol o wooli. wa kadi yaqulu ha ta gomɗi kanko ko o woliri ngol wawa kanko yazunnu himo sikka anna wuritode ngol konngol ko jeeya ɗum e dewal taqarrubuhu ko ɓattinay tuqarrabuhu ngol ɓannaymo ilallahi faade ka Allah taala towɗon jaka tawa ko ɓoydengol mo majjinde ta noon o ƴettantake kadi preuve o ƴettantake nganto saabu ko tawi kon o anda kama kana wano laatori noon yafalul kuffaru heferaɓe hino golla hususan ka hertingol
in alhamaka Allah si Allah faaminima ma qassa an qawmi Musa fi ko qissi fi be yimɓe annabi Musa ma salahi wondude moƴƴugol maɓɓe wa ilmihi e gande maɓɓe annam no ɓe atahu ɓe arnomo qa'ilina ɓenni Musa iji Allah na waɗan men ilaha reweteɗi kama lahum on wodirani ɓeeɗa alihatu reweteɗi fa hina idin on tuma ya'zumu mawna e moƴƴa ya akhi hirsuka lerɗugol magol faale ma o andugol ko ete shirku e pottitagol shirku wa khawfuka e kulol magol ala ma yukhallisuka fi ko honno laaɓirta kon ɗum laɓɓine ma min hada ittama e oɗo shirku oɗo jiɓa he ngal ɗo keferanka ko wamtali e ko nande so tawi muɗum wa alam andu an wonɗo jentade tafsir on annahu no ko woni annahu no Allah subhanahu on mo sene yoɗani min hikmati no jeeya e ñeñal makko ngal wonde lam yabath on e laari nabiyan annabajo ha hande bi hada tawhid wondude oɗo tawhid illa ja'ala lahu sowna o waɗanaymo aada an ayɓe ala annabajo mo tata sowna Allah no waɗani mo ayɓe wiɓe waray mo wiɓe o wonataɗo ko wanano an kadi ñentinɗo ɓe annabaɓe wi e sakitay sunnaji maɓɓe ɗin fellutu an kadi a heɓay ayɓe kono noon no Allah dandiri noon ne laaɓɓen an kadi ko noon Allah on dandiray ma wona ya hulu kama qala taala won Allah daliri noon wa kadhalika ko wano ni Muhammadu no mi waɗiranma ni gaño aba jahali o e aba lahabi ɓe o Walid ibn al-Mughira Ubay ibn Khalaf ko ni min waɗirani ja'alna min waɗirani li kulli nabiyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi hino wahayna hino wallindira ba'dum yoga maɓɓe ila ba'd zukhrufal qawli ka cuɗugol konngol ngol gururan ka hoto wa gad yakunu gomɗi hino laatano li aada illahi wonande ayɓe Allah ɓen ko gonga hino laatano ayɓe ko ɗum woni li aada tawhid ayɓe yimɓe tawhidi ɓen hara yiɓe mari uluman gande kasiratun ɗuɗuɗe wa kutubun e defte wa hujjajun e dalilaji goyi kama qal taala won Allah daliri noon falamma jatum tumande arnoɓe rusuluhum ne laaɓe maɓɓe ɓen tumande ɓen addannoɓe bil bayinati ujaji feñuɗi farihu ɓe weltori bima indam konkon kama min al ilmi immorde gande holli hari hiɓe mari gande jaka ida arafta sa fami dalika ɗum ɗo arafta fama anna tariqa no lawongo ilallahi kala labudda lahu feere o ala nangol min adan immorde ayɓe tawi tun a jokki ko andina e ma ko ngol lawol jokkuɗa yata ka Allah ko tuma fottuɗa eɓe kafaje ɓe pinka eɓe beddi no piyama no wi'ama a yiwa e maggol no pooɗama ittama e maggol ɓe mana ko andirta a jogiki Qur'an e sunna ko sa heeɓi ayɓe hara noon ayɓe ɓe naayo taw ko wasere nedi ma ko angal hikma ma ko angal waɗugol ma doy sabimbini ayɓe ɓen wa idina taɓe jooɗi alay e ore lawol ngol ali fasahatin hara noon ko jomiraɓe laaɓuɓe ɗengal goy kadi marɓe ko wiyete kon argument wa ilmin e gande wa hujjajin e dalilaji ko ɗum andinayma ko lawol ngol no fal wajibu alayka ko waɗɗima kon ya akhi ɓaja ka sifa ɓeɗo fo a taway ka lawol ko beele feƴƴa e maggol an talama ko nde andata min dini la immorde dina Allah kan ma yasiru laka ko nde jangata immorde dina Allah kan konko no wontane silahan kafa tuqatilu bihi ka haɓirta ɗum ha ulai shayatin ɗiɗo shaytanuji alladina ɗin qala imamuhum ɗi imamu majjum wi iblisa ɗi dari ɗum imamuru majji on dari wi'ani li rabbika jomima pasa pas azza wa jalla o inni hay ko an Allah la aqudanna lahum sirataka almustaqim mi joɗantoɓe e lawol ma fewgol ngol summa la atiyannahum refti mi ardanayɓe min bayni aydihim wa min khalfihim yeeso maɓɓe e ɓawa maɓɓe wan aymanimi e ñaamo maɓɓe an shama'ilihim e kanane maɓɓe mi atakayɓe mi perdinayɓe walakin siko woni tun ida aqbalta sa fewtiti alallahi ka Allah waso kayta a yiili a jentike ila hujaji faade dalilaji makko ɗin ga Qur'an wa bayyinati e ɓanganduji makko ɗin haray fala takhafta hulu aki inna kayda shaytan sabu pewje shaytane ɗen e feddeji shaytani ɗin ɓe fof maɓɓe kana laatike da'ifan kolowɗum wal ammiyu humen binnejo gooto mi mana legoy mo mara ganda minal muwahhidin jeyaɗo e wajjin ɗin ɓe Allah ɓen jaɓuɓe Allah ko gooto yaholi bo foolay alfan wulure minal ulama immorde e jomiraɓe gande ha ulal mushrikin e ɓe shirkuɓe nafirema kan si tawi woni kanko aden tawhidi on ko janguɗo ɗon kan haray ko million woni ko warata qala taala Allah daali wa inna jundanano kono amen gun kungu fanɗi wo koɓe janga o koɓe mara armo wallahi lahumul ghalibuna kamɓe folata Allah mi torke ma waɗan min Abdoullahi kala e durriya on e ɓe on ɓe jentade o tafsiru an on jeeyaɓe konu maɗa ngu
fa jundullahi kono allah ngo humul ghalibuna ko ɓen folata sabu bil hujjati won sabu dalil wal lisani e ɗengal laaɓungal koɓe mari wawgol yewtere kama mo wona woniri noon kadi ala walibuna ko kamɓe woni foliroɓe kadi bisayfi si woni kafa wassanani e ndaga si woni missile si woni genre de combat si woni pinka si woni karate si woni boxe ɗon kadi ko kamɓe folata wa innama al khawfu andu kulol ngol ko fawi alal muwahhide e dow o wajjin ɗin ɗo allah alladi o mo andanɗa hoorema yasulku tariqa himo naata e laawol yahugol ko aljanna yahugol ko allah walaysa ma'ahu silam hara o mara kaafa few fus mi mana mara gandal wagadu manna allahu ta'ala alayna gomɗi noon hande e hino allah moƴƴike e men bi kitabihi sabu jippingol nde deftere makko alladi nde ja'ala hunde o waɗi tibyanan ko ɓanginde laɓɓini weetini likulli shay'in kala hunde wa hudan kone peewol wa rahmatan kone yurmede wa bushra kone welo welo lil muslimin wonande julɓe en ha ɗum kadi hande allah ɗeltani en woɓɓe kono tafsirana en ɗum tawa en janggay ka oto men en janggay ka biro en janggay ka ngesa on andi de musidɓe julɓe piiji ɗen no wonana en moƴƴere no wonana en jarrabuye on andi hari hiɗa inna moodi min hari mi maratan janggugo koni hadde mi janga ko ɓaami ala tan komi yaraka juulude kon warra ɗum hande noon e hino sina hara a sali a wawa jangude yoɓoɗa ka oto ma e ko nanditata e ɗum watten yiide fala yati sahibu batilin addata joom merente bi hujjatin dalil wo argument wo wallahi illa fil qur'an so wona hino ka nder qur'an ma yanqudu ha konkono firtata bonna munca on dalil mo addi wa yubayyinu ɓangina butulanu ha bonugol ɗum seede on kama qala ta'ala muhammadu ma an jango qur'an gollitira wala ya'tunaka ɓe addantama bi masalin misal wo exemple wo illa ji'naka so wona menen kadi min addanimaka qur'an bi haqqi bil haqqi gonga wa hasana ko ɓuri labede tafsiran firo qala ba'dul mufassirun fassirin yoga e firo ɓen inni hadhihi al ayatu wonde wo oɗo aya ammatun ko huɓutuɗo fi kulli hujjatin e kala dalil ya'ti biha ahlul batil mo yimɓe mere ɓen addata ila yawmil qiyama ila ɗo ha bi ma'ana ñande dargal ngal dari oɗo aya e ko ɗum woni ko dalil ko wawata muncude bihi penale e merenteji ko ɓe jokki ko wana min noon adukuru laka mi jantantom ashiya piiji seeɗaji mimma dakara allahu fi kitabi konko allah teɗuto ɗum janti ka deftere makko jawaban ka jabagol li kalamin yewtere ihtajja bihi lmushrikuna nde shirkoɓe ɓen woni dallinorde fi zamanina fendo zamanu men hande alayna e dow meɗen fa naqulu hiɗen inna jawabu jabagol ahlil batili ɓe yimɓe mere ɓe yimɓe penale ɓe yimɓe batil min tariqayni ko immorde laawi ɗiɗi mujmalin ko laawol moftugol wa mufassalin e laawol sertugol ko ɗum woni ko jabortoɗen ɓe ɗin laawi ɗiɗi ɗi reweten ɗi jaboren ɓe haray ko darsu 9